Horasma dihita salhuna damang dangdainang. Jala salumma selama hari Minggu dihita salhuna. Talumbu bima diamang dangdainang. Na pertama sahali ro tubagas huria kape Raja Weleur. Talumbu bima diamang padita pasaribu. Selamat datang ma dia amang saluna sosoni suli keluarga. Adora sota mulai parminggota juboloma tapasaha adiro tatu debata martang yang nahom maita. Amin. Mare dehita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatian jala permulani nasa na adong, natamado ibana di natingona, torop anak ni hasangapon perdingganon sun induk ni Pangulo Nasida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangiak kita. Oleh Tuhan Yesus, sesadahodo si Pangulo padumuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami maulati tuho, ala ni salhut nabi nahemi, patupahon hangulon nami. Sayrongani mahami marhite iti asini roham,
asa hupikiri hami totong natinaon mu dohot hamatem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapur seon nasitong, jala asa meroha haholongan hami huhut madok maulati tuho, asa olo hami manghuton horo di hamatem. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion ro di saleleng ni lelengna. Amin. Mari dehita. Kima patik ide bata, kima patik perjolo, sahat tu patik popatut. Patik perjolo, ahudo jahuba de batam, nina de batata, dan jadi amaraku bahenommu de batam. Patik napaduahon, dan jadi ganonmu, jalan jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, do na di banua tonga, Rodi na di bagasat aek na di torni tano yang gotung gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jari dohonon guarni de bata yang gosoto re dalanna. Ayo na uhum do sogot akan namar sini yang di guarna. Patik popaton. Ingot hamuma parbadiaon ari mingwi. Dinaon marima ulahamu nasa siulanmu. Alai anggo ari papituhoni, ari parediadani Jehovah de batam kui. Dang jadi ho mangula anggo nasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halakpe na mangibati hutam. Ay di naonomari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradido ibana di ari papituhoni. Di bahinido ubahan na di pasu-pasu di bata ari paradalan nai jala di parbadiay. Atong rak mahita martangiang mangidogogo tu di bata lahom mangulahot patit nai. Saya pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mare dehita. Sia
Tato potimba dosa tatu ada pani di bata martang yang mahita. Ale di bata nami nama rasiroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami ro tujolom huila halahami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa alani ido ubahen nahu pasirep hami di dirami sadarion di jolom jala parapotop hami tung na jojod do hami manibil siya akadalanmu na badiyay songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatian yak kapardosa alai hamubaw ni rohado lomo ni roham asa mangulu se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panidangiyon dohot hagugon nito di purbadia asa tarapul situturo nami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amen baga-baga ni di bata taringot tu hasihani dosata musape akadolok jala humutal akarobian alayang ko parasya ni rohaku nasotupa musat sian ho jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehovah si asihiho hasangapon ma didibata na dikinjang amin mari dehita Turpuk epistel di Minggu Tasadarion di mana ini disian buku Matius bido 20 sada mamuka masian ayat sada rodi ayat sia tajahama amang inang mars sponsoria jala ayat pasiahon rakmanuk kita disi dungi lahoma madapoton huta Jerusalem sahak manasida tu sosorbet bage madonok kondolok jitun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak jadi molotung arong nama dok tuhamu alusiamu ma narikot doi di tuani dungi Pitor luason nama pabu hamuma tuburusion idama naroma rajami madopotho nalabok na dorohana halode do hudulan na dohot anak ni halode boban
Di buwan na sida ma halodei dohot anak na di hapehon ma ulus na sida tu gijang laos di pahudul ma Jesus tu atas nai. Rapi tadi ayat sia manginang. Alai sudena toropi aka di jorona nang di hiut sia puripe mangolopolopon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasuma naro marhite-hite guarni Tuhani hosianna ma diginjang ido yang go sahatna mertua do akan tumangion hatani debata jala nau peopsa amin marede hita. Tidak ko maha porsiaw tay sungon na hitinira ko ni dungata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na sa tulusan na tumupalangit doho tano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday imanan itu buhon ni si Maria nagabe-gabean santon di purbadia andoran sohabuan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banotoru deng ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai mana pai mamulak marsugot utanoon manguhumi halak na mangolu dot na mati au porsea di tondi porbadia jala arong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia doho dihasani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Boleh kami partikian tu selasa
las dilokai ma partikia museng tu kor estomi. Dinasa matu partitin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tabege ma tikting nama ragam di Huriata Minggu tanggal 10 April 2022. Napar jolo goarni Minggu tasadarion ima Minggu palmarum lapatanna mare-mare. Topik Minggu pinasupasuma naro di bagasan goarni Tuhani. Napaduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama, sebelum memasuki gereja lebih dahulu mencuci tangan dengan sabun dan mengukur suhu tubuh. Napaduahon selama ibadah berlangsung tetap memakai masker. Napatuluhon duduk di bangku dengan menjaga jarak. Napatuluhon parminggun keluarga di Jabu via video streaming YouTube.
Di pangido tu gano bruas ni huriata na soboy marminggu di gereja, alane sahid manang lansia, asa marminggu ma di jabu madohoti parmingguan melalui video streaming na disiaron HKBP Raja Wali secara live di parmingguan pagi 2 dohot arian. Di papungo ma pelean jala di pasahat ma tuhuria, marhite situawek manang ditransfer tu rekening HKBP di Bank Riau dohot nomor rekening sada tolu opat 2 00 sada tolu sada opat jala boydo melalui virtual account. Napa opaton pertanyaan pasion di gereja dohot via streaming YouTube. Hari Selasa dohot Rabu tanggal 10/2 tanggal 10 April 2022 di Patupa Huriata dohot pertanyaan pasion maringanan di gereja masuk pukul 20 WIB. Di pangido tu akaruas nasoboy madohoti pertanyaan pasioni boy ma madohoti melalui virtual manang Zoom meeting. Na palimahon, pabor haton dohot pangojak konon. Di minggu sadarion di Patupa Huriata do, acara pabor haton amang pendeta Daniel Tambunan STH, na mutasi tu HKBP Brebes, Resort Brebes, dohot pangojak konon tu amang pendeta Dedi Pasaribu STH, ima pendeta fungsional na baru. Di Patupa Mai di Parmingguan Arian pukul 10.30 WIB. Duksipul Parmingguan laos di Patupa Huriata do acara ramatama di gedung sekolah minggu. Napaonopon pangojak konon. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 diojakon ma amang pendeta Daniel Tambunan STH di HKBP Brebes. Jala ditaruhon Huriata do nasida marhite utusan dua halak parhalado rap dohot nasida. Tatangnya koma nasida sahatu Brebes di bagasan hahipason dohot lasni roha. Na papituhon SK mutasi amang pendeta Rici Malau STH. Hombar tu SK mutasi pendeta Rici Malau STH tu HKBP Besitang Sumatera Utara. Diojakom manasida di hari Minggu tanggal 10 April 2022. Borhat do parhalado dohot punguan kor estomihi tu HKBP Besitang madohoti ulaoni. Di hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 di Patupa Huriata do acara pabor haton amang pendeta Rici Malau STH namutasi tu HKBP Besitang dohot pangojak konon amang pendeta Jimmy Katriong Pandiangan STH ima pandita fungsional na baru sian HKBP Resort Sarudik Sibolga. Napawaluhon pesta parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Jumat Agung dohot Marulao Nabadia. Di hari Jumat tanggal 15 April 2022 ima pesta parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus laos di Patupa do Marulao Nabadia. Parmingguan hari Jumat Agung di Patupa do opat hali. Ibadah perjolo masuk pukul 6.30 WIB. Ibadah kedua masuk pukul 8 WIB. Napatuluhon ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Napaupaton ibadah sore dohot ibadah malam masuk pukul 10.07 WIB. Napasiahon ulaon nahohom. Duksipul Parmingguan Arian di Patupa do ulaon nahohom masuk pukul 14 WIB. Napasapuluhon pesta parningotan Ari Haheheo ni Tuhan Yesus buha-buha ijuk. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 di Patupa Huriata do buha-buha ijuk masuk pukul 5 WIB. Laos di Sima akayana kota sekolah minggu mencari telur pasca. Parmingguan di hari pasca parjolo masuk songon nasomal ima. Sada ibadah buha-buha ijuk pagi masuk pukul 5 WIB. Ibadah pagi 2 masuk pukul 8 WIB. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Ibadah sore masuk pukul 10.07 WIB. Ibadah malam masuk pukul 10 sia WIB. Napa 10 sadahon perayaan Paskah sekolah minggu. Hari Minggu tanggal 10 April 2022 di Patupa do perayaan Paskah sekolah minggu. Aka omma kegiatan. Nah parjolo mencari telur Paskah masuk pukul 5 WIB. Nah paduahon perayaan Paskah sekolah minggu masuk pukul 12 WIB. Laos di perayaan dua ima di Patupa Parminggu sekolah minggu. Ibadah sekolah minggu pukul 8 do 10.30 mas sohot. Pesta parningotan Ari Haheheo ni Tuhan Yesus na paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2022 ima pesta parningotan Ari Haheheo ni Tuhan Yesus paduahon. Di
tu pahuriata do padidion nabadia tu akayana kota masuk pukul 10:30 WIB. Di Pangido tu akan atoras asa mendaftar honi anakon tu huria melalui sintua wek masing-masing. Nah pas 10:30 hon marguru tardidi pinabotohon ma tu sudi natoras nanay mabuan ni anakon laho padidion nabadia di parmingguan pasca paduahon asa Roma tu gereja di hari Rabu tanggal 10 April 2022 laho marguru tardidi masuk pukul 10:04 WIB. Nah pas 10:04 ton maka tidakon haporseon. Di hari Minggu tanggal 24 April 2022 di Patupa Huriata do maka tidakon haporseon tua kayana kota Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022. Nah pas 15 hon ruas na di RPP. Di minggu sadarion hona ruhut parmahanion pamisangon ma Amsal Mario Siahaan anak ni Amata J Siahaan inang boru hasibuan alamar hasohotan tu nasodang sapoda dohot huriata. RPP pasal 4 ayat sada huruf I. Alamat Perum Pancoran masuk blok Mawar nomor 50 Wek Tolu. Na pasapuluh nopon gotong royong ina huria. Hari Kamis tanggal 14 April 2022 di Patupa ina do gotong royong di huriata. Pinangido tu ina huriata asareta madohoti ulauni jala dibuan ma bunga hidup lau menata altar gereja masuk pukul 10:04 WIB. Nah pas 10 pituhon dadanak nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 23 Maret 2022 di basa-basa Tuhata do dua halak dadanak boru kembar di keluarga Amang Jupri Tumanggor inang CS boru silalahi alamat Rimbo Panjang masuk Wek Pitu hipas do dadanaki suang-songoni natorasna. Nah paduahon. Nah di hari Senin tanggal 4 April 2022 di basa-basa Tuhata do sada dadanak boru di keluarga Amang Jonri Manurung inang boru hasibuan alamat Perum Nuansa Gria Plamboyan Blok G nomor 1 Rimbo masuk Wek Tolu hipas do dadanaki suang-songoni natorasna. Nah pas 10 aluhon ruas nataba mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma ima Amang Johnson P. Sitorus inang Fitri Haryati Borumanik dohot tolu halak danak nasida. Pida huria sian HKPP Perawang, Resort Perawang, Distrik 22 Riau. Nuaeng nasida maringanan di Jalan Raja Wali Sakti, Perum Alamanda, Blok C nomor 4, masuk Wek 2. Nah pas 10 siahon, ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 3 April 2022, nunga marujungolu sada ina ruas ni huriata, ima inang Ermi Adriani Boru Tambun, nah hinabaluhon ni Amang Manson Siadari, tutup umur 51 tahun 10 bulan 10 hari. Alamat Perum Gria Raja Wali Sakti belakang gereja masuk W2. Borhak dohuriata tu bagas keluarga ima nanaeng mangapuli. Sadarion masuk pukul 10 pitu WIB. Napa 20-on selamat ulang tahun. HKPP Raja Wali pasahaton selama ulang tahun ma tuhamu ruas ni huria nang naso ruas dope. Nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di mingguon. Mamuka siat tanggal 10 tanggal 16 April 2022. Hata ni debata tu nama ulang tahun di minggon. Alai martua mabawa namar haposan tu Jehovah. Jala Jehovah hapurusanna di bahen. Jeremia 10 pitu ayat pitu. Napa 20 sadahon hata mau liate. Pasahaton ni huriata do mau liate tu sudah ruas ni huria nang naso ruas dope. Nang pasahaton pelian sigano minggu. Pelian pertanyaan keluarga. Perpuluhan dot hamalateon suang songoni nang pelean tahun. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas ditiktingon boy malangsung dihubungi sintua di konsistori. Songoni masa ditiktikta mulai ate ma dituhata horas. Tabuji tuhata mari dehita.
Kami ni debata na sumurong sa saluhuk na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati doho pikiran mo nabi. Di baga sa Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras marihita akamanginang lumubi tu keluarga ni Pandita Dedi Pasaribu na baru sahat di sonwaing nomor minggu songoni nang hita sude HKBP Raja Wali dok keluarga nanang paborhatotan waing Pandita Daniel Tabunan tuinganan dek baru sesitong nanya nak kamanginang amang pareses do manguluhum mingguta di tikyon alayalan yak kaulaon di delegasyon nasida ma uloni tuhame di tikyon alani sahak matabe ni amang pareses tu hita sudi horas mari hita hatan itu hatta di parminggota tikyon tersurat mai di pesalmen bidu 100 lalu mamuka siana ayat 10 sia saha tu ayat 20 sia pesalmen 100 lalu mamuka siana ayat 10 sia saha tu ayat 20 sia songonama hatan itu hatta ukapamu madiau akabahal ni hati goran asa hubungoti yakai lao mamuji Jehovah oddo bahal ni Jehovah bongotan yak kapartigor doi sogot madok moleate maau di ho ala naung dia lusi hoau jala majadi hatuauko batu nang binelokon niak kapat de bagas ima jadi batu parsuhi sejahoba doi masa halongangot doi anggo de matata arioddo najina dihon di Jahoba marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi iya le Jahoba saya manupak maho ia ale Jahoba saya homa mabahem majadi pinasupasu manaro marhite-hite guarre Jahoba hupasu-pasu hami mahamu akka nasian bagas ni Jahoba Jahoba do de bata jala ibana manodangi hita tabatu kamu ma kapelean pestai saharo dia kataduk ni langgatan hodo de bataku jadi hodo pujokku ale de bataku sai hodo bati bulokku madok moleate mahamu di Jahoba ai perdenggabasa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai rakmeh tamajaha ayat 20 sia madok moleate mahamu di Jahoba ai perdenggabasa do ibana ai rodi saliling nado asini rohanai imasahana jadi amanginang berbeda-beda do pengalamata marado perdebata lumobi pengalaman-pengalaman iman manang pengalaman-pengalaman hal-hal yang luar biasa yang kita rasakan sesuai haporsota tu debata nah pasti adong be eduate akamang adong bedo akka pengalamata bagaimana perbuatan-perbuatan Tuhan di ngolutta di bagasan perdalanan ni hari-hari ni ngolutta nah pasti adong be
jala asura di suku sisada-sada, ada yang bisa menceritakan begitu luar biasa. Mas saya bagak pabehenan di debata di tengah-tengah ngoluna, maka dia akan menceritakannya dengan baik. Itu makanya tidak sedikit amanginang lagu-lagu rohani, termasuk akal buku detai, termasuk akal lagu-lagu rohani itu adalah ungkapan kekaguman, pengalaman-pengalaman yang begitu hebat, pengalaman-pengalaman yang begitu besar dari orang-orang beriman. Itu saya surat toni mana mah begitu hebat, begitu bagus. Misalnya ada pengalaman nibana nama saya Hacit, nama saya Maol, atau songona lagu Dung Sonang Rohaku, itu betul-betul pengalaman ni pencipta doi. Dung Sonang Rohaku di bait Yesusi porsuk pehutau dison, karena dia mengalami ada satu pergumulan yang berat saat itu. Ibarang-ibana satu bencana yang besar di hadapan ni mana. Alai malua ibana. Ide surat toni mana porsuk pehutau dison. Napos dorohaku dan seterusnya. Itulah pengalaman-pengalaman dalam kehidupannya. Hamu berate aka manginang adong bedo. Aka hala amang nasi pasir putih naong do pengalaman mu teh nama seindah amang. Misalnya songon natoras ni pendeta dedion urip pura asura surat tom majo las ni roham dung gabe pendeta anak kominna olo do rasa pesada buku habis temang. Itu surat tom majo songo dia pengalaman indah bersama dengan Tuhan bahwa do begitu banyak dan begitu banyak. Jadi songonima akan mengakenang pergumulan orang-orang percaya, bagaimana dia diangkat, bagaimana dia dibebaskan, bagaimana dia malua, bagaimana dia boy melalui hari-hari yang berat itu, akan sangat banyak cerita yang mau disampaikan. Lah songodido akan menginang diterput atik siapa songodido sebetulnya pengalaman di parpesal menon. Lumo birak doho akka bangsoni debata saat ini. Mereka mengalami kesulitan yang besar sebelumnya. Mereka mengalami luar biasa pergumulan-pergumulannya. Boy dota jahai sasitongna pujian yang dia sampaikan sekarang ini roha moleate nedok na mulai ayat sadangat termadok moleate mahamutu Jehovah sahak tu ayat 20 sia ido imana moleate matu Jehovah edde puji-puji ya doa gabe puji-pujian nasida alai ibo tohamu do tikis hari yang manginang. Malota jaha di ayat 5 didok songono di ayat 5 sian hagogota do hupa jauh-jauh Jehovah. Ini yang menarik. Sian hagogota do hupa jauh-jauh Jehovah gabe dia lusi Jehovah au dina pina malum ana di palubang na yao. Jadi sian hagogotan artinya bayak ko kamu mah dari kesulitan itu ibana dari pengalaman titik nolnya yang tidak ada lagi apa-apanya ngatung gale ngatung kabis pakilalan ni mana nasida nasaati alai sianido ibana jauh-jauh tu Jehovah sianido ibana manggora-gora Jehovah bayak ko kamu mah jong amal gihalgib bayak ko kamu mah jong ngadang-ngadong harapan alai sian hagogotan ido hupa jauh-jauh Jehovah gabaran di hagogotan nai boy do tajah dia 10 sahak tu ayat 10:2 didok nunga pola luhut itu di ayat 10 nunga pola luhut akka perbegu makaliang yau dikelilingi orang-orang yang mau membunuhnya dikelilingi musuh-musuh mereka bayak ko kamu mah nunga pola luhut makaliangi itu asasi dihagogotan ibana dia 10 sada didok nunga pola dihaliangi nasida au tuk humaliang alai mangasaho kuar di Jehovah tung rasip ponon na do nasida jadang tolak be ilo masukna ketika dangarang be alai disime mana manggora jala mangasaho kuar di Jehovah jadi akamanginang sianayak nakingani takas mata boto bahwa ucapan syukur yang disampaikan oleh pemazmur saat ini
akka puji-pujian doh parolop-olopon na pinasaha ni nasida di Tikyon, itu adalah gambaran pergumulan mereka ketika merasakan pengalaman yang indah, pengalaman yang hebat, pengalaman yang luar biasa, bagaimana Tuhan membebaskan hidupnya, bagaimana Tuhan paluahon ngeluna. Ido asa toridok konimana ma diayati itoridok ayat 22, batu nang binelokon niak kapat debagas ima jadi batu parsuhi. Ngarang dianggap sudah dibuang dan dietong be alai gabe batu parsuhi. Songoni magabarannya, songoni magabaran ni umati, songoni magabaran ni parpesalmeni dibayangkan ketika dia sudah tidak dianggap lagi alai gabe batu parsuhi. Kenapa? Jawabannya di dok dia 20 sadai madok moliate mau diho alanong dia lusi howau jala majadi hatuoko, jala majadi hatuoko. Jadi ini kalau kita lihat amanginang hatuokui dosmei manusia bahasa aslinya Yesua dotong. Jadi penyelamat. Dia yang sudah terbuang itu alai dipalua, diselamatkan. Ibana gabe hatuokku, gabe disejahterakan ibana, menjadi sejahtera, bahkan didok menjadi makmur. Dakolam malua, alai bahkan menjadi makmur, menjadi bebas dan menjadi sejahtera. Inilah kelebihan orang-orang yang beriman. Omma kelebihan di jelma yang sabar, yang bertahan. Jala idu sasitong nanang di minggu palmarum natartari ngotin waingon. Sasitong na kana manginang di minggu palmarum ini adalah persiapan kita mengingat tu penderitaan di Yesus nama sasitong na. Bagaimana Yesus akan menderita. Alani ditogihot domari terpukon bahwa olop-olop pujian-pujian yang mereka nyanyikan, yang mereka sampaikan bukan hanya sekedar sukacita begitu saja, tapi pujian sukacita yang betul-betul penuh pengorbanannya gitu. Ngajolo di tahun nasida nahatcit, ngajolo di tahun nasida sude akahamoloni, ido se terpuas sibana madok moleate di Tikyon, ainong bolongi gabe diangkat kembali. Lalu akamanginang las didok mamuse di Tikyon sonon sia Jahoba doi masa di ayat 20 sia Jahoba doi masa halongangat doi anggo di matata. Sia Jahoba doi masa itu yang dia katakan, artinya manginang tidak ada satupun di dunia ini yang bisa membuat seperti itu. Dan adong da boy mabesongoni. Alung do pengalamanku nama sani kopiti, ada orang tua, suami istri nasida rapat di rumah sakit. Dung malua nasida, ang mate, dung malua nasida, dapat teman nasida tu bagasna, luar biasa ceritana. Luar biasa ceritana. Tidak ibana songonon. Sabutul lamang, ngasih kematian ihami. Tangadong beharapan. Dangadong beharapan. Bahkan bayangan mereka mati nama. Tinggal itu pilihan. Sudah hodena hacitna. Sudah ada mal. Kebetulan suami istri ini sudah lansia gitu. Jadi saya pengalaman ini, saya cerita ni nasida tu kami bahwa satu-satunya yang membuat ada harapan hola tangyang ini nama. Hola doa nama. Bagaimana Tuhan memberikan mujizat. Bagaimana Tuhan memberikan penolong gitu, pertolongan. Jadi hola meluai mana dang hapalang lasni rohana, jala ido dipuji-puji mana, ngatung luar biasa. Allah di batai mana, satu-satunya yang bisa membuat hidup kami hanyalah Tuhan. Las ido sabotullah akamanginang pengalaman si songonido dan songonon, didok halongangan atau pala itu di bahasa Ibraninya pala, marvelous. Artinya keajaiban yang luar biasa yang membuat kita kagum. Bayako kamu majo ahama pengalaman-pengalaman yang membuat kita kagum yang tidak bisa dilakukan oleh siapapun di dunia ini. Dan boy, itu tuh kalau ngangat dok, hanya Tuhan yang bisa melakukan itu di dalam hidupnya.
kesaksian si songoni nomma. Alerong dorang nabuy makatidak kon na songoni di hita. Gurang do misalnya termasuk keluarga, termasuk orang tua na sering gimana makatidakon bersaksi soal kehidupan anak-anaknya ala sangat luar biasa dilala. Tak kuripu biamang anak kokuk yang mengolu. Tak kuripu bi mengolu. Alai asi rohani Tuhan gabe mengolu mana? Ada pengalaman seperti itu. Tak kuripu betu amang anak kokasea. Ayon nama na jugul jol mana masai sa provinsi Riau. Enda misalnya, ada yang binoto binamang, HP ternyata imana nama na burjun wae, jala melihat mamang, ngapenginjil be mana, ngamarjamita be mana, idi enang di Facebook, atong terus do tentang yang na, terus do akapuda na mamang, luar biasa nama ngena. Namang ihuk muse, adong baka pengalaman di jol maro akan asing songoni, ada juga pengalaman anak, mang dang binoto be. 15 tahun na marhasohota namang dang adong anak kon hale puji Tuhan mak dungi sona tinggal las rohaku las songoni dileo Tuhani yanak kon di tonga-tongani keluarga namin itu pun luar biasa banyak pengalaman orang yang tidak bisa nggak merubah kami amang 10 tahun 15 tahun nggak merubah itu sama merubah itu sedang adong alai itu ngasih ni rohani Tuhan ini do pengalaman apa sederhana do sinukku jeba ma pengalaman mu amangin nang na berdalani do hami sa gereja tu salib kasih jadi salib kasih do hujalo yamang ilean inna ima ka pengalaman si songoni banyak seperti itu makanya dikatakan tadi marvelous gak ada yang bisa melakukannya di dunia ini dan semua betul-betul penuh kekaguman dan dinyatakan bahwa itu tidak mudah dan tidak didapatkan begitu saja. Bahkan ada di sana pengorbanan. Molo tabereng bahasa aslinya pala itu sampai berdarah-darah gitu. Sampai berdarah-darah. Itulah pengalaman-pengalaman orang percaya. Di tikape akamanginang itu yang diingatkan kepada kita. Roma hamu tu bagas ni Jehovah. Sonari mole suku tu hita marua do hita ro tu bagas ni Jehovah. Marua do hitan wayang ro ope kurang doa ka jawaban-jawaban yang berbeda adong do madok songonon ro tu gereja misalnya Tuhan marua do hamu amang marua do hamu inang maloningon laho mamuji debata alanya hado buah ro pujun debata ba mamang ngai do kopati kida ba kemerminggu meba adong do nahola songoni mengisi absen Angdo deba memang betul-betul ungkapan lasni rohana, ungkapan sukacitanya yang mendalam. Enggo selilingon namang dakya marminggu, alang go sonari marminggu nama, walanya hamang, ngatung luar biasa burjuni Tuhan dia enna. Ungkapan, angdo deba neng martangiang amang, baharwa asa waraho jomung ke digarejon alesido tuhatte. Asa warahojo asa didongani Tuhan yau inde mana misalnya kan didongani ho asa setuju ibana atau rencanaku molo ngamartangi yang iba mangra di gereja olo marai adong dona songoni walaupun itu tidak benar kan motivasi songoni karena berdoa itu bukan mempersiapkan Tuhan untuk rencana-rencana kita tapi berdoa itu datang ke gereja itu adalah mempersiapkan diri kita untuk rencana-rencana Tuhan. Jadi gudang ka motivasi, gudang ka harapan-harapan di kita, ala yang tamu maka mengakenang, tidak diturpukan orang yang datang ke palataran Tuhan, orang yang datang tubagas di debata, mereka yang datang untuk menyaksikan kebenaran Allah, untuk menyaksikan keselamatan yang Tuhan berikan kepada dia. Kemudian untuk bersyukur untuk perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam hidupnya. Jadi tusido hita ro. Aida ngalanong tabahe na sagabi di lehot debata tu hita, ala justru ala tabereng do karya-karya Tuhan di dalam kehidupan kita, ala nong tabereng do kapabahenan di debata di tonga ningulutta, tamama hita muse bersaksi madok moleate tu debata. Jala ido sa idok koturpu tadi tikyo muse madok moleate mahamudi Jehovah
ai perdenggap basa do ibana. Ai rodi salelengna do asini rohanai. Jadi kasih setia Tuhan itu selamanya. Kesetiaannya itu selamanya. Faithfulness gitu. Artinya tidak ada batasnya. Tidak berhenti. Ngahudok nakin sian hagogotan ido akamangsoi. Sian hagogotan ido parpesal meni menggora debata. Artinya akamangakenang di situasi sakitipe, di situasi namar sahitipe, di situasi namar yang sedang hagogotan ipe, ternyata ketika kita dia memanggil Tuhan, kasih setianya itu tidak berhenti. Nang nasoso HP asini rohane. Jemalah kanata ka jojo do songone. Hola masa ti mana sahid itu ri pertantak kodo. Nah baru nama nasoy bereng Tuhan ibe rai bamang itu rin na do lotong. Dasay songone naang sabar hamune kan. Kurasa dang bamang. Anga torusi bemertangi yang songi bege. Songone namara kan itu rolo do songone. Akamata pira rolo do songone no kan sampai di bae puisi. Ayo lo do ala nijuk ni rohana ibai puisi untuk suami enne mana tong kan. Kutuliskan namamu di pasir tetapi dihapus oleh air. Kutuliskan namamu di udara tetapi dihembus oleh angin. Maka kutuliskanlah namamu di hatiku dan akhirnya saya kena serangan jantung. Lapatan neranga dong be, pedelian nama sude di dalam kehidupannya itu kan sering terjadi. Allah ingat tamu mah akamanginang bahwa kasih Tuhan itu tidak berhenti. Ada kalanya seperti bangsa ini di hagogotan ibana, di hamaoloni ibana, justru sini mana menggora-gora. Nah serik kita kan, nah berbeda tutur pukon, pas dia gogoton itu kita, dan ngolo memang gora. Itu jok kan? Pas atong di hamaoloni, pas di hacitne, isi mana paling muruk kita? Eta mamartangi yang mahitamang, anggia asiran itu kan? Saya mas martangi yang amang, saya mas martangi yang naong BBG itu rinna kan? Dan das sesungguhnya mang, ikosona do arang-arang besudei, kah nama sudena kan? Kita sering seperti itu. HP anggona diazar kon turpukot tuhita justru siap kagogotan itu. Justru ketika kita berada di titik nol, kita sadar semua tidak ada lagi apa-apanya, justru di situ kita lebih sungguh-sungguh berdoa dan di situ Tuhan bekerja untuk kita. Dan itulah kasih setia yang tidak berhenti. Las di sido dewata mangaramoti madongane. Songon na penasaran nak tenon. Saya hira hola puisi ni ina na naramu na do. Puisi ni ama piarong dotong. Ibalas do puisi i. Dibalas ka ama do. Ibaes sonon. Imada ako na seranga jantuk ko ate. Sabi na jo mo sa seranga balik inarakan. Ketika saya lapar, Tuhan menciptakan roti sehingga saya menjadi kenyang. Dan ketika saya haus, Tuhan menciptakan kola dan saya pun menjadi segar. Dan ketika Tuhan melihat tidak ada lagi masalah, maka Tuhan menciptakan kamu. Ternyata kan? Ale hola nah ada sonong modohodok dah menga kipas-kipas ya hamu mulai nakikuering. Jadi songonima akamanga kenang dia ke perjalanan kehidupan nia kapar pesal menon ketika mereka mengalami banyak perjalanan kehidupan, ketika mereka mengalami kesulitan, tapi ketika itu juga Tuhan mendengar dan Tuhan mengangkat. Kita pesongoni, kita nuayang pesongoni. Jadi saya jok doh hudok, asuran nuayang sinukun, asuran nuayang ngadong kesempatan makatai, asuran nuayang suratom mah akan masa di honuayang akan beko pergumulan terbaik tu amplop pamasuk tu akhirnya ngon rasa ngana saya bisude. Semua akan kita tuliskan. Tapi ingat amanginang, di situ Tuhan mendengarkanmu, di situ Tuhan memberikan yang terbaik bagimu. Jaladong masaak nahomuse marulupulup. Aikan peraihan kepuasan yang paling tinggi adalah ketika kita betul-betul berusaha. Ketika kita betul-betul sudah menganggap tidak bisa lagi, lalu kita berusaha, kita berjuang, dung dapoti lasia doroha. Kasoni dong.
Anggo songoni do murah-murah ro dapat nang las roha disi. Ale molo adong apa yang kita perjuangkan, apa yang kita raih. Wow, teriakan kita pun luar biasa. Ungkapan kita pun luar biasa. Pujian kita pun luar biasa. Contoh kecil mau bayanon, contoh sederhana. Sarupa di songon nomor bola. Ngati gakian, ngamaluhian. Panotop pengasai mangudoni. Ngasai na songon ni. Kalau nangit ada, ina kan? Seri songon. Jala, kalau gol ibana, ngasongoni mola, ngasape 27 menit, dangarang dapat gol. Tiba-tiba gol, iterpuas deh sudah. Kalau ngasongoni lo jalan, ngasongoni berjuang, ngasongoni hana, ngasongoni mabangudodona. Kalau tiba gol, penonton sudah pasti bersorak. Gol itu songon itu kan? Songon itu teh? Mana? Gol. Tak mungkin nih. Tapi ketika sudah menekan puas. Madok mulai hati pesongon itu. Ngalulus be olalina. Mulai hati Tuhan. Itu itu kan? Ngalulus be anak kami. Oh Tuhan, mulai hati mak. Ngalulus be anak kami. Bohai, hina kan? Aima bahkan mungkin yang sudah menganggap lain beda lagi. Mau nang doda ba anak kami nak. Ngapasti tongen nak, kan? Museon. Ngadi dokok kiani hinna tong kan? Idang tang puas sih. Ngadi dokok ngadi hubungan kiani ketua rektor ngadi hubungan ang bedang puas sih enang. Ale banyak kok kamu macam misalnya bola dong anak kotai. Saya kira nang mungkin on. Baru nang anak kosugut. Ayo ndak sana. HP tiba-tiba lulus. Bawa mari jaki-jaki dah. Di kamar pese son nomor joket-joket. Ndak so hamar joket amat tei perdangduk na pesuman. Imam Allah puas. Ale malah so puas do, tidak ada jeritan. Dan tidak ada pujian. Mengapa pemazmur bisa begitu puas? Mengapa mereka bisa begitu pinuji madebata, lasrohana dan gebasan di Jawa? Karena mereka lihat di sana ada perjuangan, di sana ada keringat, di sana ada air mata, di sana ada darah. Majojo na sida di hagogotani. Maka ketika lepas itu ridho ma moliate ma di Jehovah. Las itu tu rohana di Jawa. Begitu kehidupan amanginang. Lasongonema nang tupat dita di pasaribu do Daniel tabunan. Hubereng mulai ke pardo paham munana dua segar hiat jala cerah. Ate. Itu teh jadi las do rohani si dedion rotu HKBP Raja Walion. Las rohana bukan soal tempat atau apa ya. Pengalaman baru itu yang penting, kesempatan baru dan kepercayaan yang Tuhan berikan kepadamu. Songoni nang diinang. Padita Daniel pesongoni las rohana borhat dan juga bukan soal tempat do ala nasing nai. Berarti Tuhan masih mempercayakanmu di tempat yang baru. Ate. Doh pengalaman-pengalaman yang baru, doh takaulan yang baru. Termasuk udah banyak pengalaman di HKBP Raja Wali ini bisa nanti lagi diterapkan di sana. Si Dedi pesongoni las roha alai ngotamuma taingo masaluhna. Apalah kita akan apul tameron. Kita itu hanya mengucap syukur kepada Tuhan atas apa yang Tuhan berikan dalam diri kita. Jadi dang mamereng jago doau, hebat doau, luar biasa doau, malo doau, songono doau, dang ibis bereng otak. Tapi ketika Tuhan memberikan kesempatan itu di pelayanan kepada kita, itu nam marga. Entah di mana kita ditempatkan, entah apapun itu semuanya. Ido si berengotta di tonga-tonga di ngolutta. Alani di turpukon, di ayaton, lasido na di pesaton. Tu hamuna dua majo. Ate, hamuna dua neng borhat. Mau lepas sami ada borhat, dokonon udah mesti itu hamnya teh. Baik udah, alian kot hamuna dua majo. Alani tu hamuna dua pe marhiti turpukon ido si tiopon. Ketika Tuhan bekerja, olo-polo masude siat dehono. Ketika Tuhan sudah bekerja, polo-polo ma sihata hono. Ade. Jadi tak soal manang naha posisi tabe. Si pata wala do malo na tua-tua malo orang tua kita itu memberi semangat kan, memberi motivasi kepada kita. Alani si Dedi dan si Daniel tetaplah melayani dengan baik di tempat yang baru. Si Dedi juga seperti itu. Ate. Jadi tiok mak peganglah apa yang menjadi iman kita, apa yang menjadi pekerjaan kita. Ate. Jadi pos doroha, apalagi itu si Dedi,
Posdoroha, setelah ini nanti kamu bisa melayani dengan baik, dengan suasana yang baru. Apalagi jonok pengjawum di Pasir Putih. Unak kula ni muru kipat ditaresok muhoi termulak ko tujawu. Ate, tasongoni dah ate kan? Tapi yang penting adalah bagaimana tetap bekerja dengan baik. Ingat mak, kamu melayani Tuhan, bukan melayani yang lain. Si Daniel pe, ate, Padita Daniel pe di tempat yang ini juga, di tempat yang baru lebih bagus lagi. Ate, ngaburju hoison, uburju musisi. Nggak hebat tuh di son, lebih hebat lagi di situ. Itu tujuan. Alani Tuhanima, ate. Songok Kolose 3 ayat 20. Sian nasarohamu maulahamu lamu tu Tuhani, dadasa tujolma. Tuhan tama nama masu-masu kita saluhna. Amin. Martanya kita. Mulai tema ale Tuhan Jehovah di bata di sudia sineroham di ramotiho jala di perguguiho rohami di tikyon boy marhahi pason boy margugo mangula akalon nami tarlumoy ma di tikyon ale Tuhan asa totong ale Tuhan diolopok kami jala dipuji kami guarmu ala di boto kami takas sai di paluaho rohami ganun tiki dang olo sudah sini roham dang olo sai holong mi ala ni tuha pergogoy kami makaporsay ho pergogoy sudah karwas ni huriam nang akaparhalado ni huriam makaporsay ho mangulahon akana hobar tulomon ni roham dohok mangulahon akaulahon nasaha tuhami takas do di bereko parpungan nami di tikyon ale Tuhan lumobi di narapak kami sosude ima laho paborhaton naposom Padita Daniel tabunan di naung ditugason muse nasida marhite uluan di huriam di HKBP-hon tuingana de baru ima brebes Tuhan asim maroham asa totong margogo ibana asa totong lam tu ringkas na ibana jala totong mga sahoko dia kasude ulaw mga sahoko di sudia kapakko basyon na postorohan nami Tuhan nangakaulaon na nangakadongan na sa ulaon nangakaparhalado ruri ruas ni huria nangakamasyarakat na humaliang si dapat tonon na muse diluati totong dibaga salas ni roha majalo ibana totong dibaga salas ni roha nang majakko ni ibana hola nalani asini roham ditu pasude alani pos dorohanami tuha pasahaton na posomod doropam songoni nang keluarga na pe pos rohanami tuha diramoti ho jala didongani ho lasongone ma nampadita de di Pasaribu nanay ngojak musay di huriamon HKBP rajuali laho manguruti ulon laho makubasi ulaw di tonga-tonga huriamon pastorohan nami Tuhan ibana pelam marbisuk marhapistaran jala totong di dongani ho anggia Tuhan debata lomoroham diaka ulonna ele-ele nami Tuhan asa tutong marlas ni roha ibana diulaw ni ngana pakobasyon na baron para mudu-mudu tutong ibana le Tuhan pas dorohan nami Tuhan dia sini roha do dengan debasam songoni nang keluarga na Tuhan saluhna asa gabe pendamping yang baik na tutong mengalih semangat mengalih dukungan dia kapak kobasyon saya lama jari kami Tuhan sude akan apa som akan apa nilikmu asa totong marhapurusat tuho kami asa totong ale Tuhan pasahaton nasa diri nami tu depanmu pos dorohan nami Tuhan dengan dibasam do na mangaramoti kami martangi yang do kami Tuhan turwas ni huriam di tikyon lumobi ma Tuhan akan agale pamatangna akan apia di podomar rumah sakit akan apia di podoman na di jabualani parsahiton na martangia kami tu nasida angge totong pergogoyang muda nasida nang dihamoloni nang diparsahitoni dongani nasida Tuhan asa unang madeli
asaw nang marungut-ungut, alay totong pasahat ton nasa diri na to pamu. Boy do gale pamatang na, boy do sudah pakilalan na, alay yang go haporsyonay, hot do manot tong to pamu. Tiap rohan ang pikiran na Tuhan, asa tiur totong di bagasakko. Jala si marohamale Tuhan, dia akan marukil, akan mardangol, akan marhabot ni roha. Narikot situ tu Tuhan nak pangapulio dinasida. Pos rohanami Tuhan. Hodo pangapul la sumurung dia akan marsa roha. Elelek nami tu ropam. Apulapuli sudah rasni huriam na mardangoli. Apulapuli nasida na marhabot ni rohai. Nangpe alanya kegagalan, alanya keharugian, nang alanya kekecewaan, alanya kaulau usaha. Dohla na kanasing na swagwara ganok marsada-sada. Pas dorohanami Tuhan, dia puliho sudah rohana sida. Asa terapul manata pari tujolo muse. Songoni mali Tuhan, nang akan berjuang, akan sedang bersemangat, akan sedang mempersiapkan diri. Tuaka cita-citana, tuaka ulonna. Tuhan asih roham nang nasida pebuanan nami tu rapamu. Asa hona mamasu-masu nasida totong. Mempergugoy asal nang sumurut semangatna, unang sumurut las ni rohana. Ale totong ale Tuhan martangiang, totong mangele kasih ni roham. Pos do rohanami Tuhan, saluhuna akan nasiakko, akan ada yang gadui jalon nami di tongan ngulu nami. Nang pesipata maol di dahami, nang pesipata so di boto hami manang nasongon dia sakapmu. Alaiha personai madok sakap nauli, sakap na deng gado totong siakko. Atau ngale Tuhan dihamole to kami masude dengan nebasami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita las disomma tapasaha peleata.
masuk mahita tu acara paberhaton do pangojak konon pendeta fungsional HKBP Raja Wali ima Padita Daniel Tabunan STH do Padita Dedianto Pasaribu STH. Marede mahita siya bukad di nomor 140 sada do tayak tulu. Hurian itu hatta sudah ruas dok parhalado ni HKBP Raja Walion. Diari sadarion pabor hatot tama mata padita fungsional sien hurion tuinganan pakobasion nasida ne baru na niaturhon ni huriata. Pujota do debata jalatama do honotta moliate tu padita Daniel Tabunan STH dohok tuhita na pungudison sude siala saluhut pakobason nasida nasa lelengon di huriata. Tatangyak koma asa debata na paborhaton mangaramoti jala mangiring-iring nasida sahat di bagasan hahipason dohok lasni roha tuinganan pakobasion nasida naibarui. Mardo mutusi tabege majolo isini surat keputusan eporus taringo tu perpindahan nasida najinaon ni sekretaris ni huriata. Surat keputusan ketetapan nomor 850 garis miring PDT garis miring SK garis miring 12 garis miring 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Daniel Tri Juniardo Tambunan STH, tanggal lahir 20 Juni 1991, jabatan dahulu pendeta fungsional di HKBP Resort Raja Wali, terhitung mulai tanggal 15 Desember 2021 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Brebes, Distrik 18 Jabar Teng DY, dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan
atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Resort Raja Wali. 11. Preses HKBP Distrik 22 Riau. 12. Parhalado HKBP Resort Brebes. 13. Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. 14 pertinggal 1 sampai 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Peraja Tarutung pada tanggal 8 Desember 2021. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Amung Pendeta Daniel Tabunan, Sarjana Teologi. Marhite gori de bata ama, anak Tuhan Yesus Kristus, dot gori tod di perbadia, au atas gori paresas HKBP Distrik 22 Rio. Pabor hatok kamu sian HKBP Raja Walion, tuinganan pakobasion na baru. Ima gabe padita fungsional di HKBP Brebes. Moleate do dohonon nami siala saluhu pakobasamuna na salengod di Hurion. Gabe silua jala peleano na husus may di debata. Jala tuhatama na mamasu-masu bayan hasangaw pad di guarra. Tau las niroha may nang di Huriana. Las moleate ma nang di inang nang dinatta na sa totong setia mangurupi hamu. Martangi yang mahita. Ale de bata manami na para siroha godang na marhabangsa di Banua Gijang. Nung di pojak ko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruho akan aposam makubasi huriami. Pujon nami magwarmu, jala rohon nami mamoleate tuho. Ay horo na palwason na pasom marhobas di huriaos sa lelengon. Pasu-pasu me jala tupahi, asa marparbue naong nula na sida, gabe hasangapod di gwarmu. Bahel las niroha di huriami. Lasoma na paborhaton na sida siyan hurion. Dongani jala iring-iring manasida, saha tu inganan pakobeson nasida aneb baru. Pasu-pasu jala pergogoy man ang keluarga nasida, asa saluhuk nai gabe panupa di ulan nasida. Hupang idohami itu ho, marhite-hite guardi anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokop kami, jalo matang yang nami. Amin. Noang tojak pemapadita fungsional lab baru, marede mahita bukad di nomor 120 sada ayat sada. Yesus saja
Hurian itu hatta ruas doh parhalado ni tuhata diari sadarion las ojakonom ma amata padita dedianto pasaribu sarjana teologi gabe fungsional gabe padita fungsional di HKBP Raja Walion do mutusi tabege majolo di jahaon isi surat keputusan ni porus HKBP taringok tu penempatan ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 849 garis miring PDT garis miring SK garis miring 12 garis miring 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH, tanggal lahir 13 Mei 1985, jabatan dahulu pimpinan jemaat HKBP Soreang Resort Bandung Barat, terhitung mulai tanggal 15 Desember 2021 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Rajawali Distrik 22A, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Ketetapan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dan dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Soreang. 11. Parhalado HKBP Resort Bandung Barat. 12. Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. 13. Parhalado HKBP Resort Rajawali. 14. Preses HKBP Distrik 22 Riau. 15 Pertinggal. 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 8 Desember 2021. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar. Hamu pendeta nami nunga dibagi hamu isini SK Eporus HKBP atong namanukum maaon waing di hamu di jolo ni debata dohot di jolo ni debata na boto saluhut marhite-hite guar Yesus Kristus ulu dohot raja ni huriai dohot di jolo ni akka dongan na pungudison nolo dohamu paujakon gabe padita fungsional di HKBP Rajawali Resort Rajawalion jalanolo dohamu mameleho dirimuna mangaradoti akka ulaoni hobar tu aturan dohok peraturan HKBP naong bedegemuna Hamu amanami Padita Dedi Janto Pasaribu Sarjana Teologi
Marhite-hite guari debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohok todi perbadia. Au atas guari Pareses HKBP Distrik 22 Rio. Mangujakko kamu gabe padita fungsional di HKBP Raja Waleon. Atong sa didongani jala dipergogoi Tuhan Yesus Mahamu marhite todi perbadia. Laho mangulaho saluknai. Asa marsangap guarna marhite-hite pakko besem muna. Jalalas rohani sude ruas ni huriana. Didongani jala dipergogoi Tuhani Mahamu rap dohot inata. Menghadap bersama. Hamung akadongan ruas dohok parhala doni huriani Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Raja Wali dasot Raja Walion jako kamuma amata padita Dedianto Pasaribu sarjana teologi di bagasan gor Tuhan Yesus Kristus Raja napuna huriai tangyakon jala uripi hamuma nasida asa majadi ulon nasida di HKBP Raja Walion jakot jala tangyakko kamuma ng keluarga nasida asa gawe pangurupi di ulon ni paditatta bahe sangap di guarna dohok las niroha nang dihita martangyang mahita ale Tuhan debata amanami situtu marhite Tuhan Yesus Kristus ulu raja na puna huria doho ulu ni huria moleate maruhanami tuho jala pujan nami do guar muda badai adang di palaso huria mi somar parmahan ala sa di pabangkit toro akan aposom na burju jala na olo surommu mamaritaho katam nung nga di pojak ko amanami padita Dedianto Pasaribu sarjana teologi gawe padita fungsional di HKBP Raja Walion asima roham lehom matoddim na badai mapargogoyhon masahalai maparbisuhi nasida doh roha na patas asa polin hatami di baritahon nasida lehom maharinggasom makubasi hahipasom hatoguo doho hiras ni roha mangaradoti sude ulao di huria nang pinasahatmu tu nasida tupahi jala pasu-pasu masaluhut na niula nasida jala say patu mahatam na baneritahon nasida asa marparbue di roha doho di ngolo nami paboa nasisiam muhami pasu-pasu jala pargugoy madoho inanami pangurupi na nilehom mutu na posom song-songoni nang yanak kon nasida hupang idohami tuho marhite-hite gori anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokop pami. Amen. Maing sa mahita tuhata pertandingan dohot hata patujolo. Na parjolo madok hata pertandingan ma siap pandita naborhat. Horas Mamang Inang, izinkan kami menyampaikan rasa terima kasih kami di Huriata KBP Raja Wali Parjolo ma Inang Mapasaton hata. Waras madihita saluna Mang Inang. Asing urang semangat. Salina ya teh. Horas madihita saluna Mang Inang. Horas. Unang itu bersih di hamu Inang Mang. Apa yang anggo sepukian ya tisu. Oke lah. Parjolo sahali madok mulai hita tutu hata paringan basa alaboy hita di bagasan kesehatan satu bagas coro on jala marlas niroa hita di bagasan tikion ima nama ngujakon amang pedita Pasaribu jala paborhaton
amang padita Tambunan. Nah hormati kami amang pendeta resort nang sudah aka parhalado, tim musik, keluarga amang pendeta Dedi, nang sudah ama inang ruas na pungudison nang saluhut keluarga nami nah dong moeng dison. Tarlu mobi tu punguan ina Selasa nang ina Kamis nakin ngamar kurate nang di minggu pagi dua kan jala tu punguan estomihi punguan Immanuel ama nang naposo bulung remaja sekolah minggu mulai tema di Parsaurata Nasalilengon saya tanya kok kamu hami amang inang asa saya sehat-sehat di ingkananai baru jala halak amang inang pe sehat-sehat madi Raja Walion lam tu semangat nama laho marminggu jala lam semangat ala nunga aro empat di tanah baru molo adong aka kesalahan dohot pangalaka pakatayon nami Salilengon nah hurang dibere kamu amanginang mohon maaf pami jala marsetanya kita asa tong aka siga jang umur hita nang saha suri tabenami amang inang tu aka keluarga nadija bunuaing narap UBG di Bagasan Tikyon jala molo HKBP Raja Wali pasti akan kami selalu ingat karena Elora ada di sini hadir setelah kami di Pekanbaru. Jala ingoton nami do terus amang inang jala halak amang inang pe ingot tamu kami terus boy do amang mar video call nang pe nunga do kami adong do di sini nomornya amang padita molo di ingot tamu do pe amang inang. Oke orang lebih ditabayang mak Oras madita salu namang inang na parsa kami hami amang padita resort amang padita Malaw nang inang Bibil Pro do enang do tamang na parsa ngapi hami amang padita Pasaribo do rombongan nang Rosian Pasir Putih na parsa ngapi hami nang Kaparhalado jala nawaholongi hami aka ruas ni Huria HKBP Raja Wali salinay mahu pasatami horas madita saluhuna mauliate mata pasaha tu Tuhan pardingga basai boy hita saha tu tikyon marhai pason dilaw tu hita las ni roha jala boy hita marpungu di bagas sa tikyon di bagas joron itu hani lama muji pasangapon guarna na badai amang inang orang lubi tulu tahun mahami makubasi tonga-tonga ni Huriat HKBP Raja Wali godang aka pengalaman nama cai arga na urasaho kami saliling kami mangula makubasi tonga-tonga ni Huriat tahun jala tung maca arga situtu di HKBP Raja Wali do penempatan nami na parjolo dung manjalo tahonan kami di tahun 2010 lalu mau lihat ya mak upasaha rohanami tuhamu amanami inanami ruas ni Huriat HKBP Raja Wali di doa dukungan support terlumobi di holong di rohamu na tuhami na salilingon amang inang siap bagas ni rohanami balgahiat do rohanami tung macalas itu tu rohanami di saliling tulu tahunon hami makubasi di Huriat HKBP Raja Wali dengan do parsaurata dengan do akka pakubasiot ta salilingon nang mauliate ma di akka punguan ina Selasa punguan ina Kamis estomihi punguan Immanuel ama Gideon songoni dia ka anggiku na posobulung remaja na posobulung tumaci arga jala pengalaman arga na jalo hami dapat kami di tonga-tonga ni Huriat HKBP Raja Wali jala mau lihat ema upasa roa nami tu akka dongaku saulahun akka paraladu mafinang urang sa onado di hati-hati on maka nagawi songono
Mulija bunakin na rencana tangi sinata do. Mau lihat ya madong aku parhalado akka situa salelengon gudang akka pengalaman harga na udah petaman sia kamu saluhuna dia akka pakobasion dia akka pemikiran-pemikiran nang dia akka pengalaman-pengalaman na maci harga hujalo itu ngatongan ni huriata. Mau lihat ya matong pasatro nami tu amang padita dison amang padita resort amang padita malau nang inang Bibel Pro dia ka pengajaran dia ka bimbingan ala memang pengalaman nami otik dope namar huria jala gudang na udapot aka bimbingan arahan sian dong aku satohona namang padita doho inang Bibel Pro amang inang mau lihat ya mak upasa ruanami tutu gudang aka nahurang nalubi hurang gudang aka kesalahan pagkatayon sadar tidak sadar nama baik kamu amanginang aci rohamuna kecewa hamu tuhami ibaga satikyon kesempatan mau dihami saluhuna dihamu saluhuna mangidoma pami amanginang sian rohanami mangidoma pami di aka hawurangan nian godang dope aka PR yang tidak selesai di terlumubi di pakubasyon na po sebulong do remaja alaya manginang lasrohatta di emang padita na magatiho kami tonga-tonga di Huriata HKBP Rajawali tentu akan melanjutkan ini untuk pelayanan remaja na po sebulong alana songon hami na satohonan ba amang padita seribu panang padita pasaribu doa do amang padita pasaribu tersongoni mahami na satohonan melanjutkan tugas di tengah-tengah gereja. Mau lihat ya ma pasar nami tangyak kok kamu hami amanginang dinggas sudia ke perdalanan di hari Selasa mahami borhat di Jakarta di hari 10 pitu hari Minggu mahami di Ujakon di HKBP Brebes Tuhan tama mangaramuti jala tangyang nami di pasu-pasu Tuhan mamu saluhuna dia ka ulaon dia ka parkarizuan dan yula tangamu namanginang lancar maaka rezeki di tabay Tuhan akka japalan alomak Tuhamu jala di pasu-pasu Tuhan ma keluarga muna saluhuna saha matabe tu akka yana kota tu akka keluarga na somar minggu di tengah-tengah ni peribadahan dia pala Arianon mau lihat ma upasaha ruanami horas ma dihita saluhuna Yalah songon ima manginang songon hata partaring tuhita sian amang pendeta Daniel Tambunan STH setu hatta mangaramuti nasida dengan anak baru sian hami ruas ni HKBP Rajawali selamat jalan mamang selamat tinggal ma di hami HKBP Rajawali sonari masuk mahita tu acara maduk hata ma sian pendeta Naujak songon hata patujolo ima amang pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH di Pasar Taimba Partikian. Horas marita salu namanginang. Ada orang udok kami hata nami upasa maju mulu tu inata tia manginang. Horas madihita amang inang. Perkenalan matahes yang hami parjolo tuho HKBP Rajawali Resort Rajawali ya au boru tinapunan nama nubuonau boru simamora jala simatu aku na burju boru sipolon adong do halaki dison jadi hami pidas yang huria HKBP Soreang Badung melanjutkan pelayanan yang baru di HKBP Rajawali. Cako kamu mahami amang dengan jala ajari hamu dengan jala molo marsaur hita anon ala tinggal di sodo pe hami leleng leleng mah hita anon marsaur hitonga-tonga ni huriata jala danggodang hata parjolon hudok hami jala mulia tema di hita mulia tema di tuata nang mulia tema di aka parladu doho padita resort HKBP Rajawali macayuli mancako kami sadarion di
huriata. Rak marsaor mahita di punguat tahun, rak marsaor lau pahebakon huriata di tonga-tongani tuhata. Mulia tema. Mulati matutu pasatami tohamuna manginang nahina holongan di HKBP Raja Wali Resort Raja Walion Jimolo hudok kami ma napinar sangapan namang padita HKBP Resort Raja Wali padita lamhot silalahi dohot amang padita Rici Malau nang songoni nang bibel frogorus turus nang songoni amang inang kami nunga di patadahon inata binakingan diri nami jala di sodo rap dohotami aka keluarga saluna bapa uda inang uda akangiku ibotoku opung boru tulang dohot akatantiku narosian fajar labu baru di sodo sudi amanginang jala aka keluarga di sodo sudi di Pasir Putih do di Kulim ido baina molosian HKBP Soreang dang adong napa borhato kami dang gabi suku-sukun ala dauni jarak dua manginang namambain gabi di pasak nasida ma tu keluarga dipercayahon tu keluarga ma na pataruh kami tu ingananon marsardo tamuna nang songoni mulai hati ma di panjakonomuna tu hami tu anggiku padita Daniel Tabunan do inang selamat makubasi ma dia KBP Brebes Resort Brebes distrik Sapulalu Jabar Tinggi sahirana keluar masuk do hamion nasian distrik Jabar Tinggi namanginang hami bukasian HKBP distrik Jabar Tinggi nasida masuk matu HKBP distrik Jabar Tinggi jala mol nakingan adong naman dokot tu hami sera Papua bubuka majuati asa unang suku-suku nate manginang memang hiralak Papua duate aluna pula berdebat tamu halani alak Papua buhiku do hira Papua lemol rohaku do sudi narung diso batak doake itu pamer ke Pasaribu doau makubur si bolon jala bata asli do hami sudah manginang songoni ma nabui perkenalan sia kami parsaoran nanaing tapatu pak mulai sia sadarion sahat tu nanaing marujung na anon hobartu haroroneskahan nami muse ba denggama diramoti tuhani songon jamitanakin sada kenangan dora tuhami dan soreang di minggu judika jala di paujako kami di minggu palmarum minggu mari-mari mandapoton hari hamamate ini Tuhan Yesus puncak sesudah penderitaan idobanna molo sia kami sehupio pami do hatani Tuhan mandokon Filipi 4 ayat 10 tolu saluna do tarpatu pau mariti ibana namargugui honau naneng do honokku di sia manginang saya tidak bisa menanggung penderitaan amanginang semua amanginang pun tidak bisa menanggung penderitaan saya siapa yang bisa menanggung penderitaan kita hanya Tuhan Yesus Kristus holang parhitian pakubasiod do hami ata manginang aso nangadong do gabi hira hutang di hita do konomunan non bah sono do habi perda pasaribui bisa dipikir do bui palubak ko na di bagasar roha inda rohan muna ti manginang dang boy holat tuad di bataro na boy manginang itu sebabnya dikatakan segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang menguatkan aku bukan ditanggung di dalam istri suami teman keluarga ataupun siapanya ima perkenalan sia kami raptat peyop mai jala di hamuna mulusian adat aja manginang sia marga di hamuna kadungat tubuh aka hula-hula tulang nang soni ha anggi ibotonami na pinaribot na hinaholongan nang soni karos ni huria salnai hudok kami husisi hami mahita saluna horas marita saluna manginang mulai tema di badita nami amang dedi yanto pasari bestiha nang pasaton hata patujulo selamat bergabung mamang
di HKBP Raja Wali, selamat melayani, sama-sama kita nanti melayani Amang. Alani sahab maita tuacara ima hata paborhaton dohot pajakon sekaligus mangalehon cenderamata tu Amang Pandita Amang Daniel STH. Alani diudah kami ma tujulo Amang Bendahara ni Huriata dohot sahalak parartauta dile kami ma partikian tuamu Amang. Jadi mau lihat di Tuhatta, mau lihat di hita saluna dihamu padi tanami na borhat tu tempat na baru mau lihat di Tuhatta dilihat dope tiki di hita marahi pason dison rohami nanaing pasahaton songon kenang-kenangan sen Huriata malotung songon ipe natarbain ni Huriata basai Tuhatta ma natongtong manabayaka pasu-pasu dihamuna sian sadarion satu tugas na baru tersongoni mahata na boy di pasatami Amang Tuhatta ma nama dongan hita salu na ditabay bendahara ma mulai tema di Tuhatta siala dilian kesempatan di hita lau Pak Borhaton Pendeta Daniel Tambunan Dot Inang dan keluarga Tub HKBP Brebes. Amang Pandita naking diloko kamu molodak salau kurang lebih 3 tahun unang gabi salah 3 tahun do kurang sautik alang gabi salah no nama do kobuti do dong gudang ra pelayanan muna tu sudah hami ruas nadong dison alai berkaitan do administrasi keuangan unggurang do perdomuan mutual melalui Huriaon yakin do secara pribadi adong gudang sugoni roham ratu alana ulu terlebat si bata sona terlebat do hebengon buat do bendahara jadi teringot tu si salahku di Amang ate dang masalah ni Huriatai jadi mangido mapami seliling pelayanan di HKBP Raja Wali Amang sebenarnya dengan waktu yang singkat banyak memiliki pengalaman dengan Parhalado dalam tanda petik sintua yang mau mengkritik pelayanan yang mau mendukung pelayanan dan lain Amang dapatkan banyak di sini. Jadi HKBP Raja Wali sebenarnya sangat bagus untuk orang-orang yang mau melayani karena kebetulan apalagi pendeta yang muda 60% sampai 70% yang dilayani adalah Naposo karena kita daerah mahasiswa dan ada SMK jadi sangat cocok kali yang muda-muda Mang. Yang pengen kami sampaikan kami ingin memberikan pilihan sukacita selama Amang melayani yang kita kumpulkan tanggal 3 kemarin. Mungkin jumlahnya tidak seberapa, tapi itulah sukacita besar yang diberikan oleh semua jemaat untuk Amang dan keluarga. Kami berharap jadikanlah itu menjadi semangat bagi Amang untuk melayani, kecintaan Amang kepada kami semuanya. Itulah rasa cinta kami yang bisa kami berikan. Demikian juga kami akan memberikan tadi lupa Amang, jumlah amplop yang terkumpul pada 3 April 2022 persembahan kita buat Pendeta Daniel secara keseluruhan pagi 1, 2, siang, sore dan malam
24.529.000 rupiah. Tuhan memberkati itu Amang. Kemudian selama Amang melayani di HKBP Raja Wali, ada kenang-kenangan dari HKBP Raja Wali. Kenang-kenangan ini kalau bisa namanya kenang-kenangan, kalau bisa jangan dijual. Aladong disimerna HKBP Raja Wali. Jadi muluboi ala sonel komuna odo pelayanan pertama, jadi kenanganlah kami di hati Amang. Kenangan yang baik lamang. Siak kami salutna. Mulutung hurang pe ruas monon, unang ingot na hurang nai. Nadingkan nai ma di paingot kota Amang. Tangya ko ma HKBP Raja Wali tong, gabi HKBP na boy, lam maju, lam hebang, lam berkembang, jala di pasu-pasu Tuhan. Iman na boy pasat tami, selamat jalan ma di imang, dinang dot Amang, dot kusudi keluarga, napataron Amang. Salinai, tuhata ma mandongan yamu. Upasat tami ma kenang-kenangan dot Telianon. Jadi mau lihat ma di pasar tami tapasat tu amak tadi bata laos onma hata sian hami tu amang padita pasaribu doh inang. Selamat bergabung ma masuk madongani hita mangalia gogodo bisuk asaboy makobasi hita di huriaton tu denggan na tujulan nyari tu hatta ma nama dongani hita ucap kok kami mahamu di bagasan lasniroha botima. Jadi songon ima sian huriata songon cenderamata naboy di pasahat las maruhani amang paditanami amang Daniel Tabunan STH alani sahab maita madok hata sian sahalak ruas ni huriata dilekai ma partikian tu amang hutagalung inang situa boro mangusong dilekai ma partikir amang. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Tasasude, kamilah yang ditunjuk atas nama Ruas HKBP Raja Wali mengucapkan sepatah kata. Jadi kepada Amang Pendeta ya yang baru, Pendeta Dedianto, kami Ruas HKBP Raja Wali yang diukuli oleh saya
madok melate tolak amang nang melayani di gereja HKBP Rajayon. Selamat melayani ma amang. Kami seruas mencakon amang ma gabe pendeta fungsional di HKBP Rajawali. HKBP Rajawali memang agak berbeda dari HKBP yang ada di distrik ini. HKBP ini sama yang dikatakan oleh bendahara tadi, hampir 75% adalah generasi muda. Mungkin nasongonawon, mungkin kami hanya 25% saja ini. Jadi yang dilayani amang nanti banyak yang generasi muda. Karena kalau kita lihat anak sekolah minggu di sini hampir lebih 700 orang. Berarti keluarga di sini adalah keluarga yang muda. Jadi amang harus melayani generasi muda. Selamat datang mamang di gereja HKBP Rajawali, gereja Na Taha Kolonyon. Tu amang pendeta Daniel Tambunan STH, dot anak inang boru utagaul deh, lubang gaul, maaf boru lubang gaul, kurang lebih 3 tahun telah melayani di gereja HKBP Rajawali ini. Kami memang bersedih juga, tapi perpisahan bukan itu yang ditangisi, tetapi pertemuan itulah yang kami tangisi. Hampir 3 tahun kita memang bersatu, amang melayani kami di gereja HKBP Rajawali ini. Jala ada satu talenta di amang ini, adalah talenta musik. Banyak akan aposo dilayani amang ini atau diajari untuk bermusik. Seperti yang musik yang kita dengar tadi. Ada tata gading, ada semua dilayani atau diajari oleh amang Pandita Daniel Tambunan ini. Selamat jalan lamang ke HKBP Brebes. Dua kami menyertai amang pendeta dot inang pendeta. Kalau kami kian yang dari luar sini sampai tuntas, karena amang ini sekarang lagi mengikuti perkuliahan, mengambil master teologia di Salatiga. Kalau kami kian sampai selesailah amang menyelesaikan studinya master teologi, tetapi amang sudah diucap melayani nanti di HKBP Brebes, lebih dekat mungkin ke Salatiga. Mudah-mudahan tambah sukses amang nanti meraih master teologinya di sana. Sahlina roh kami selamat jalan madi amang do inang, dua kami menyertai amang do inang. Mulai tema dihita, mulai tema dituata botima. Mulia tema di amang Hutagalung, songon na mewakili ruas ni HKBP Rajawali, na pasahaton hata porhatu amang pendeta Tambunan, suang-suang ni hata pacakunon, tu amang pendeta Dede Yanto Pasaribu STH. Sonari masuk mahita museng tu acara hata padu pulion sina amang pareses KPP distrik 20 dari Riau menang na mewakili upasaha time mapatikian. Malatema di tasaluna ala hatane amang preses doon holan ita pesan nepe pinasahat ate isa penok kita makatay gurang jadi naparjolo malatema di tasaluna lumobi tupadita di Pasaribu na diujakkon di HKBP Rajawali di Tikyon patotong ma
di bagasan lasni rohamu mangula kaulaon ate di bagasan semangat nasihat tuhate ate jadi songone nang tuhala inang dah nah ipabuan laki gambaran ni pelayanan di Huriaton memang kagabaran na generasi muda gitu termasuk jemaat yang dilayani juga bodoh honon 70-20% adalah masih keluarga muda ate. Jadi memang harus banyak di sini apanya pekerjaannya lebih up to date lagi dan kita semua yakin pasti pendeta Dedi nanti sama Enang juga bisa mengikuti pelayanan di sini di Bagasan Lasni Rohate. Jadi songonema nang tupadita Daniel Tabunan dohotinang naborhat nagodang dapat muak ke pengalaman dari gasianon. Jadi ya tong do songoni musa gambaran di pelayanan di Ganup Huriat selama HKBP Holland bagaimana kita lebih kreatif lagi ate jala di pasu-pasu tuhat mak Padita Daniel dohoin ang muse di inganan na baru di bagasan hai pason di bagasan hai sihaton borhat madapoton ulan na baru ate jadi songoni ma akamanginang nang tusude ruas ni HKBP Rajawali sahak ma tabeni amang pareses tuhamu sude sahak ma hata molatena turuas ni HKBP Rajawali nama saburju jala masa denggan paborhaton akka naposon di debata akka pultamer di pasu-pasu tuhata sude saluhukna asa marhite akka pakobasyo tutikin neng ro totong lam tu sadana roha lam tu dengganna persoran lam tu majuna musya akka pakobasyonna tuhata mamasu-masu hita saluhukna horas ma dihita sude naimpe asa tutup acarata ala di pengot tami madung sipulan nonom muse rak do pehita acara ramah tama di gedung sekolah minggu ate akamanginang marede mahita sebuka di nomor 127 ayat onom jongjong mahita saluhukna. Pelata toropan de debata martangiang mahita ale debata manami na di bano gijang hodo haroron saluhu silolehon na dingga doho nasa ulibasa na mauliutus kubasata masan nilomi tuhami pelan nami tuho sejalo may gabewap na husus di jolom pasu-pasu majala ramoti asa huparhasekai pelenon patibulhon harjam mo di tonga-tonga di huriam doho di portibion buhay marohanay marhite terdim asalam hutadahami godang nisilolehom tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
di Banua Gijang, sa pinarbadia magwarmu, sa Roma harajammu, sa sauk malaman roham di Banua Tengah Osongon na di Banua Gijang, leham matuhami sadaron hangoluan siap hari, se sama dosa nami songo panasanami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar hom madamena tutodim. Horas marita, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Ada orang subuh